Pušim ti kurac. Boli me kurac. Pitaj što pije kad ćemo doći. Ajde, puši kurac, prš kući. Dobro što si ti glup, ima neko nije ništa glup. Rekao ti je Moreno, dobro što si ti glup, ima neko nije ništa. Jozo, astronaut, ja šta bol. Jozo. Znaš ti da bi Jozo radije pići? Daj. Znaš ti da bi Jozo letio, bol teba, a mene što? Recimo. Recimo sam. Recimo, a to. Tako, čuj. Znam, nisam uveo struju. Ovako, tako, sve u rikvije. Čeća ima maram, ne mogu se. Jebo, ajmo. Ti imaš maram druga špaga. Maš ti kap. Ali ne u jak, na jak Milas je. A maram je. Nema, ne tam zašto klima radi. Ti je na sve zvao kao. Jebo. Martina se zove, jel? Ima znam najdu Martina. Astronaut. Ne mogu vjerovati. Ne ver, brate, ajmo na more. A sjećaš se ti kad smo ja i ti jednom dva puta. Nije sramota kad te znaj pojedi. I slavimo čašu. Budi u oni 7% koji je zmaj pojao i ne stide se reći. O jebote, za malo mi pade ovaj instrument. Kad si razmišljao o kontinentu na jugu, jesi to razmišljao se? Daj meni. Meni Bog. A pa čemu vas kure? Aj, metni na glavu. Ali ja sam to sa janjetine. Meni janjetine. Muco kurve janjetine. Ali nema veze. Stani. A znaš to ba? Ona je bijela. Ove bijele su nas prihvatili. Vi ste ona bogati onak. Druga čana. Čupaka.